Гьуьрметлу юлдашар, къе нубатдин сеферда булах вичин булах алай чкадал кӀватӀ хьанва, юлдашар инал атанва, гьелбетда, чаз кӀандайвал вири кӀватӀалдик квайбур къвез хьанач. Булахдин ванцел къе чи дустар кӀватӀ хьанва, куь туй, рагъ атай, гьуьрметлу дустар. Гьуьрметлу дустар, лугьун лазим къвезва, чна хиве кьур кӀвалах чи руьгьдин буржи Гуьзел Юзбековна Гьасановадин кьил кутур кӀвалах чна давамар хъийизва, баркаллувилел давамар хъийизва. И карда вири чи юлдашри чпи пай кутунва, инал гзафбур ала, чӀехи пай кутур ксарикай язва чи гьа и рехъ давамарзавай Гуьлжагьан вах Мисриханова ва Нариман стха Ибрагимов. Вири инал алазва, чна чи межлис башламишда. И йис, йисан къене чаз гьихьтин дегишвилер хьана, гьихьтин ктабар акъатна, вуч цӀийи гаф-чӀал чир хьана, гьадакай чна ихтилатда. ГьакӀни лугьун кӀанзава, чи кьилин къенин межлисдин кӀватӀ хьунин себебни ам я, и йисан къене акъатай кӀватӀал «Руьгьдин эвер гун» ктабдин презентация, ам раиж авун, гьадакай рахун, адан авторрикай рахун, кхьенвай цӀарарикай, гьиссерикай ва икӀ мад. За чиз, сифте гаф чи тешкилатчи Гуьлжагьан вахаз гуда. Играмибур, квез виридаз хвашгелди. Ферад мад сеферда хьунал, чавай са кӀвалах арадиз гъуниз алакьунал йисан къене шад я. И чна чи гъвечӀи булахдин гуьруьш къе давамарда. Алакьай крарни лугьуда, вилик кумай крарни лугьуда. Умудзава инлай кьулухъди чаз ктабар жен, кхьидайбур артух жен, чи меденият, чи эдебият вилик фин, чунни чи культура, чи къайдаяр, чи адетар авай халкь я. ГьакӀ хьана чаз чи къвезмай несилдални исятдани чаз чизвай крар вилик гъана, гьабуруз чешне къалуриз кӀанзава. Атуна сагъ хьурай вири, чанар сагъ хьурай. Чухсагъул. Виридаз хвашгелди лугьузва. Акун лап им чун и столдихъ кӀватӀ тахьанайтӀани, и чун чаз сад акун, гьамани руьгьдик ихьтин гьевес лувар кутадай вакъиа я. Чи булахдин кӀватӀал ирид йис идалай вилик чна арадал гъана. Гуьлжагьан вах, рагьметлу Гуьзела вах, зун, ахпа гьабурухъ галаз алакъадавай юлдашар. Чна ихьтин фикир ганвачир, ихьтин идахъ ихьтин еке уьмуьр жеда лагьана. Им чна гила чи булахдин кӀватӀалдик квай юлдашри пуд лагьай ктаб акъудзава. Гьелбетда, инсанар чи хуьрера, чи шегьерра, республикадай къецени кхьизвай инсанар хейлибур ава. Арабир жуван мягькем хьана амукьзава, и ктабда гьатнавай цӀийи юлдашар, гьабур къе инал алач садни. Гьабур инал алаз хьанайтӀа, пара хъсан тир. Гьелбетда, гьар сад санава Москвада, Петербургда, маса чкайра, чпин къайгъуяр, чпин дердияр авай, кӀвалахар авай инсанар я, гьакӀ хьайила абур чкадал алач. Ну, гьабурун ихтилат сифте кватайла, Гуьлжагьан ваха чаз ихьтин меслят ава, чаз ихьтин фикир ава лагьайла, за лагьана, башусте, вири шейэр, вири материалар нихъ куьч аватӀа агакьара, вири сад истихун чна абур акъудда. Шейэр вирида агакьарна, бязибур, оказывается, ихьтин вахтунда хабар тагана, вахтунда сад-садан гъавурда гьатна агакьнач, муькуь хъилера атайбурни авазва. ЯтӀани има идалди вири куьтягь хьанвай гаф туш. Чун яшамиш жезва, уьмуьр давам жезва, идан гуьгъуьна мадни ктабар жеда, гьикӀ лагьайтӀа кхьизвай инсанар абур санал акъвазвай туш. Илгьамдин булах ачух хьанмазди а цӀарар чеб чпелай къвезвайди. ГьакӀ хьайила абур кхьизва, инал исятда за тӀварар кьада, и цӀийи инсанри ина гьатнавай. Тубуя Мегьамедбегова, Тегъи Мегьамедов, Жарият Мегьамедова, Терани Оруджев Керимова, Надим Абдуллаев, вот им как раз Петербургда ава, Санкт-Петербургда, Замин Айдемирова, ибурухъ виридан шиир цӀар-ба-цӀар кӀелна, акуна авазва. Бажарагълувал авазва, гьелбет, бязи ихьтин шииратдиз, прозадиз талукь техникадин, грамматикадин предложенияр туькӀуьрни гьакъиндай бязи ихьтин гъалатӀар аватӀани, ну, чпихъ чпин фикирар, чпин рикӀе авай мурадар инсанрин рикӀелай, инсанриз хуш, цӀарарал ачухдай абурухъ бажарагъ авазва. ГьакӀ хьайила чна ктаб акъудна, аферин, ктаб вични хъсанди хьанва, абурлуди хьанва. ГьакӀ хьайила зун инанмиш я, инлай кьулухъни чи жергейриз инсанар мад къведа, вучиз лагьайтӀа виридахъ вичин ктабар акъудай мумкинвал авач. Кхьизва, бязибуру кхьизва, чпин анра тетрадар, а кӀвалера амукьзава, ихьтин хабар хьайила, ихьтин булах авайди. Булахдин иштиракчийри чпин ктабар акъудзавайди. Гьабуразни иштягь жеда, гуьгьуьлар ачух жеда, чун гьабур кьабулиз, гьабуруз рехъ ачухиз, гьабурун илгьам мадни виниз акъудиз гьазур я. Кал мад за вуч лугьун, ктаб гьатнавай виридаз мубаракзава ктаб, яратмишунрин рехъ мадни вилик тефирай. Сагърай, Нариман дах, сагърай, Аллагь рази хьуй, куь куьмек галачиртӀа и кӀватӀал арадиз къведачир, Гуьлжагьан вах яргъара авайди я, куь чкадал алайди я, гьавиляй куь зегьмет лап паради я. Заз гьакӀни лугьуз кӀанзава, алатай йисан, и йисан къене лугьун хьи, отчётдин гьахъ-гьисаб кьадай вахтунда чаз гзаф магьрумвилер хьана, инал лагьайвал, Гуьзелова, Шагьабудин стха Шабатов, чи хъсан бажарагъ авай дишегьли ФатӀимат Османова, абур чахъ гьамишалугъ къакъат хьана, чна хажалат чӀугвазва, хъсан ксар тир, чпин руьгьер секин хьуй вини дуьньяда. Заз гьакӀни лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу дустар, и умуми ктабдихъ галаз санал акъудай ктабда инал лагьайвал 22 автор авазва. Идалай алава яз инал чи вахари кьилди ктабарни акъудна, Гъулан Герек ваха акъуднава и ктаб, цӀийи кьилди ктаб яз акъудна, гьавиляй и ктабдиз квачиз, вучиз лагьайтӀа идан объём еке жеда. Уьмуьр амай кьван шиирар ва поэмаяр Гъулан Герек вахан ва и мукьвара акъатнава Камила вахан Хуршидова. Камилани галаз атанва, за чиз Камилани гележегда шаирвилин гьиссер квай руьгь жедайдак умуд кутаз кӀанзава. Хъсан шиирар я, заз гзаф бегенмиш хьана, гзафбуруз гьелбетда акунач, чна умуд ийизва, чаз къе гьа инани цӀарар аквадайди и кьве вири ктабра. Квез, гьуьрметлу авторар, мубаракрай. Куь къелемар хци хьуй, илгьам генани вини луварал алаз, вини дережайриз хкаж хьуй. Мубаракрай, Къагьриман дахди лагьайвал, уьмуьр давам хъийизва, шииратда, прозада и кӀвалах чна давам хъийида. Гила заз гаф гуз кӀанзава и авторрикай, тежриба авайбурукай, Гъулан Герек вах, давай, квелай башламишин. ЦӀинин йисуз акъатнавай ктаб я. Уьмуьр амай кьван тӀвар ганва иниз, ктабдиз. Вучиз Уьмуьр амай кьван тӀвар ганва лагьайтӀа, ина гьа тӀвар алай поэма ава. И ктаб кьуд паюникай ибарат я. Садбур тӀебиатдиз бахшнавай шиирар, муькуьбур кӀанивилин эсерар, ахпа кьве поэма ва гьакӀни аялар паталди кхьенвай шиирар. И чи булах арадал гъуник сифте кьил кутур чи мукьва-кьили Гуьзела Гьасанова авай тир. Гьам амачирди дугъриданни къе гьа сифте йикъалай гьисснава за. Има сифте заз гьадаз бахшнавай шиирдилай кӀелиз кӀанзава. Кьуд пата гатфар я, гьава я ачух. Инсанрин гьерекат хьанва мад артух. Экъечӏзава векь кьал ийиз таза цӏир, дердер лугьуз кӏандай амач хьи шаир. Гатфарин гуьзелвал аквазвач хьи заз, гьатнава рикӏе зи сефил тир аваз, гаф лугьун кумаз зи кьатӏудай фикир, дердер лугьуз кӏандай амач хьи шаир. Герек туш са затӏни, дуьнья хьанва дар, илис хьанва руьгьдал пашманвилин хар. Ихтибар ийиз жер вичел рикӏин сир, дердер лугьуз кӏандай амач хьи шаир. СакӀани и кардай акъатзавач кьил, валлагь, са куьнихъни галамач зи вил. Эцигиз жедай зи гъамарин эхир, дердер лугьуз кӀандай амач хьи шаир. Са бязибуруз ам вуч икьван, има са йикъан гуьзетуникай кхьенвай кар я. Вични пешиникай. Пеш, тарцел аламай са пеш. Гар акъатна юзазва, сакӀани ам аватзавач. Ну, гьа гуьзетуни арадал гъанвай поэма я. Ну, инсандиз пеш я ман, ва пешинихъ еке кар ава. Хъфена гъил юзурна бахтавар тир гад, емишарни чурурна зул атанва мад. Сентябрь хъуьрезчин эгечӀнава чав, шикилралди чаз вичин ачухзава чӀав. Булахарни биши я, хъийизмач куркур, дуьзен дагълар хъипи я, кьуразва векь чӀур. Перишанвал, сугъулвал гвай девир я зул, цаварикни рагъулвал акатзава бул. ЯтӀани багъ иер я, емишрив ацӀай, берекатрин бегьер я, няметрив атай. Анардив, чуьхвердив ацӀанва багълар, туракь хьана иердиз аквазва дагълар. КӀватӀ хъувунва къуьлерни, ичӀи я никӀер, таядава векьерни, шад ятӀа рикӀер. Физва гьарнихъ хиялар, умудрив ацӀай, мектебра ава аялар, агъзур суал гвай. КӀвалах ава виринра, кӀватӀзава емиш, гьава ава серинра, эл я зи вердиш. Ракъинин хъвер зайиф я, чӀулав я цавар. Агакь тавун гьайиф я, къвайитӀа марфар. Амач билбил, дурнаяр, лал кьенва чуьллер. Рекьизва лап гьаваяр, шуьткьвезва цуьквер. Мукьвал-мукьвал марфари гатазва дакӀар, гагь гужлу тир гарари юзурда тарар. Къаярини хура тваз тухузва пешер, алчудариз цава тваз ийиз таз кьуьлер. Хъипи туракь наварин тав кьунва чили, сес къвезмач хеб маларин дагъларай рехи. КӀевна чилни цифери, къецел я мекьи, ван къачунва пехъери, чувда тек векъи. НуькӀвер гьахьна мукариз, амач хьи са цӀив, кьакьан дагъдин кукӀвариз яна кьезил жив. Пешер вири вегьена, тар-там я кьецӀил, и кар акваз ифена, рикӀ я зи сефил. Чанда гьатна гъамлувал, килигна салаз. Тарцел кумай жанлувал пеш акуна заз. Хилен кукӀвал юзазвай аламай са пеш. Ам дакӀардай аквазвай зак кткана хвеш. АкӀ тир хьи, заз пешни гар ава бягьсина, акъвазнавай игит тар гарун аксина. КӀанзава хьи пеш гаруз тарцивай къахчуз, акъудна ам лап цавуз хураваз тухуз. Пеш зили хьиз ккӀанвай хилен кукӀушдив, дидедив хьиз алкӀана рахаз кушкушдив. МуьтӀуьгъ жезвач викӀегь пеш аламай тарал, хьанватӀани вахтни геж къугъвазвай гарал. Ингье йифни алукьна, варзала цавал, Йифен аяз галукьна, гьикӀ хьурай ви гьал? Пехъ гуз ава гъетерни къайи нурарив, гвазва тӀимил циферни вацран къваларив. Жедалди лап пакама акьалнач за вил, вилерик пеш галама гижи хьанва кьил. Авахьмир пеш, авахьмир, кӀирмир на гардан, хараб цал хьиз ацахьмир, мягькем яхъ на чан. Амма гьайиф, экуьн хъай, акъатна тӀурфан, атайди хьиз къеци хъай, хьана цӀугъдин ван. ЭкъечӀна зун къецел фад, вил фена тарцел, аламачир а пеш мад а таран хилел. КилигайтӀа, пеш алай, аватна чилел, нагъв фена зи вилелай, ам кьуна гъилел. Фикирна за рикӀивай, и пеш я кьегьал, жедайвал гьа вичивай женг тухвай къаял. Тестикьарна, хиялна, дегиш жедач гьал, и дуьньядал ажалдиз гудай туш мажал. Гьар шейиниз вахт ава, вичиз халкь авур, я пайгъамбар сад авач даима яз тур. И пешини тухуз женг, къар фена шумуд, эхир хайи чилел генг хкьуна хьи муг. Амукьда пеш эбеди чилин къатара, хийир гудай еке тир кьук яз накьвара. Зи рикӀел и кӀвалахди хкана кьиса, лайих авай дамахдиз са чубан гада. МуьтӀуьгъ тахьай гарариз и пеш хьиз кьегьал, душманриз и гадани табий тахьай гьал. Кьил кьуна тик дагълар хьиз, ада ганай чан, элкъвенай ам са къванциз ширин яз ватан. Хьана гьикьван игитар ватандин чилел, аламукьда гьамиша эллерин рикӀел. Гьавиляй чаз багьа я гьар са пеш, са къван, чи ватандин чилерал уьмуьр амай кьван. Зун сифте сефер я ихьтин чӀехи мярекатдал шаиррин, писателрин, культурадал рикӀ алай ксарин чӀехи мярекатдал сифте сефер я зун кӀватӀ хьанвай. Зун шад я, ина заз чидай ксарни ава, тийижирбурухъни таниш хьана. Виридахъ агалкьунар хьуй, виридахъ къелем генани хци хьурай. Вуч лугьун, сифтени-сифте заз гьа и кӀватӀалдинал рагьметлу Гуьзела Гасановадикай лагьанва, ятӀани зазни гьадакай са кьве гаф лугьуз кӀанзава. Зун а касдихъ галаз фейсбукдай таниш кас тир. Ацукьна санал рахана, ихьтин луькӀуьна хьайи кас туш. Заз ам чидачир. Но гьа фейсбукдай чун дустар тир ва за адаз гзаф гьуьрметзавай. Гзаф вичин халкьдал, чӀалал рикӀ алай кас тир. Ихьтин кӀвалахар тешкил авун, атӀа яргъал тир Урусатдин шегьерра аваз, им гьахьтин вичин къене, гьахьтин руьгь, рикӀ авачир касдилай алакьдай кӀвалахар туш. Вучида, вичиз рагьмет хьуй. За са гъвечӀи гьадан руьгьдиз бахшнавай шиирдилай башламишин, ам и ктабда авач, гьелбетда. ЯтӀани заз гьадалай башламишиз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа гьар са хъсан кас, гьар са жуван миллет патал, халкь патал, чил патал зегьмет, са гъвечӀи зегьмет чӀугур кас хьайитӀани, ам чи рикӀера гьамиша амукьзава. Чун чал гьалтначир, хъваначир чаяр, я са мехъеррин тӀуьначир паяр. Сирлу шиират гьатна арада, дустар хьанай чун, агуднай ада. Хразвай чна гафарин гамар, са чахъда туна шадвилер, гъамар. Амма бейхабар югъ хьана чӀулав, вун аквазмач чаз илгьамдин къулав. ТӀвар амазма ви, кар амазма ви, ви экуь руьгьдин зар амазма ви. ЧидачиртӀа вун, жедачир гьайиф, чун булахдал ала рикӀе аваз циф. Вичиз женнет кьисмет хьуй, вичин хизанар, балаяр сагъ хьуй, Аллагьди хъурай. Гила и ктабда авай шиирар, ибур инал алай чӀехи пай рикӀелнава, ктаб гъиле авазва. Ихьтин зак къалабулух кутазвайди, гьелбетда, лезги чӀалан муаллим яз, и чи чӀал авай къайда, чи ватандин кьисмет-кьадар гьикӀ жедатӀа гьадакай. Гьавиляй куьне ихтияр гайитӀа, за инал авай шиирар кӀелдин, за са маса шиир кӀелин. Залан пар. Лезги чилел темягь фейи ягъийри цӀаяр яна чи шегьерриз, хуьрериз. ТӀям акурла чи булахрин, гъерийрин, къастар хьана ванни атӀун лекьерин. Амма лекьер ашукьбур я цаварал, муг туькӀуьрда тик дагъларин кукӀвара, кьабул тавур чарадан хъен луварал, къванер хьана акъвазайбур варарал. Хвена тарих, хайи чилни хайи чӀал, уьзуькъара туш бубайрин сурариз. Шалбуздин нур дуьа хьана акъвазва чал, кутун тавуй лугьуз чи ирс кӀвачерик. Бес вучиз къе икӀ къайгъусуз хьанва чун? Вуж я душман алудзавай рекьелай? Гьихьтин агъур, гунагьди мус канва чун? Веледри чӀал ракъурзава рикӀелай. Тахсир нид я, какахьнавай ивияр, вуч лугьуда, фу хьана жал кьилелди? Къуватсуз я, хуьз хъжезмач ивирар, пака вужар ацукьдатӀа чилел зи. Къе гьелелиг кьатӀузвач и кьилери, вуч мусибат эхда чпин къуьнери. Миллет квадрай несил лагьай тӀвар алаз, лянетдик кваз жеда залан пар алаз. Ихьтин шиир. ЧӀехи месэладиз элкъвена Самур вацӀу чи лезги чил кьве патал пайна, гьа патавай ва и патавай стхаяр, вахар агат жезва, чине инал алай Москвада авай и кӀватӀалдик квай Теранидивайни Къусардиз хтанваз, иниз атаз къвез хьанвач. Сергьятар агалнава, часпарар ала. Вот гьа и темадизни са шиир кӀелда за квез. Эй, Самур, диде вацӀ, явашра йигин, кьве патан веледар санал агатрай, ацукьрай суфрадихъ къванцел са кимин, мурадрихъ тухудай са гар акъатрай. Булахар акахьна жедайди вацӀар чизвачни гьар садаз, тахьана жеч ван. Шаир хьиз са цӀарцӀел эцигиз мад цӀар, йифера акъуддай арадиз дастан. Гъил-гъиле тахьайбур жедайди я рам. Тарихди шумудра чаз гана савад. Са чӀалаз, са тӀварцӀиз тийизвай икрам, риаятар авачир са хан я гьар сад. Кьулан тар ганва чаз мягькем кьаз кьве пад, са нарагъ муькуьна тежервал къуза. Жуванбур, анжах це сада-садаз яб, кӀан туштӀа атана миллетдал къаза. Чан Самур, диде вацӀ, явашра йигин, кьве патан веледар санал агатрай, ацукьрай суфрадихъ къванцел са кимин, мурадрихъ тухудай са гар акъатрай. Шаирар, инал алай юлдашар, вири заз чизва, чӀехи пай сифтени-сифте Максим муаллим зи директор хьайиди я лезги театрда кӀвалахзавай вахтунда, зи юлдашдини кӀвалахзавай тир театрда. Къагьриман стха, куьн вири заз чизвайди, квез мубарак хьуй и югъ, гьелбетда, Гуьзел вах чна рикӀел хкида, гьам гьахьтин инсан тир, зун шумуд сефер Питердиз фейи вахтунда гьар сефер Низам стхади кӀвализ мугьман хьайиди я, гьакӀ хъсандаказ кьабулайди я, экв-чӀалди ацукьна чун лугьуз манияр. За квез исятда лугьуда Шагь-Селем мани, гьам чна Гуьзел вахан кӀвале лагьана, адаз бегенмиш хьайиди чна вирида санал, куьнени захъ галаз зил кьада. Зил кьада. Венатай живедикай хар жедани, дагъларилай венатай живедикай хар жедани, мехъерарна кӀвализ гъана, дакӀандакай яр жедани, мехъерарна кӀвализ гъана, дакӀандакай яр жедани. Шагь-Селем, я Шагь-Селем, Шагь-Селем, я Шагь-Селем. Къе заз мажал авач къелем, пака цада за ви перем. Къе заз мажал авач къелем, пака цада за ви перем. Зунни пата, вун пата, арадавай мензил вуч я? Зунни пата, вун пата, арадавай мензил вуч я? Чун чаз къведаз кӀан хьайила, кьисмет тахьун вуч делил я? Чун чаз къведаз кӀан хьайила, кьисмет тахьун вуч делил я? Ша, Селим, яша, Селим. Ша, Селим, яша, Селим. Къе заз мажал авач къелем, пакад цада за ви перем. Къе заз мажал авач къелем, пакад цада за ви перем. Къе заз мажал авач къелем, пакад цада за ви перем. Къе заз мажал авач къелем, пакад цада за ви перем. Ктабда гзаф инсанар гьарна я, иллаки заз география къалуриз къенхетӀа инал Нариман стхани лагьана, Москва, Санкт-Петербург, Красноярск, Азербайжан, ина авазва чаз Эйваз Гуьлалиев, ава, ина лагьайвал, Юрий Нагия Татарстанда, гьавиляй виридалай яргъай чаз хтанвай Гуьлжагьан вах и кӀвалахдин кьил кьунва, гьадан шииратда эхиримжи вахтунда генани гзаф ван ийизва, таъсирзава, гьамиша ватандихъ рикӀ галай кас я, гьавиляй чаз гьам вах, чӀехи вах хьизни я, диде хьизни я. Гуьлжагьан вах, ваз гаф. Чи межлисни са кӀус кьван ачух жедайвал, сифте за квез чӀалакай, ватандикай, диде-бубадикай кхьенвай са шиир кӀелда, ахпа мад са муьгьуьббатдин шиирни. Бубадин кӀвал, дидедин чӀал. Закай чӀехи инсан авур, чилел хайи ватан авур, аял вахтар хъсан авур, бубадин кӀвал, дидедин чӀал. Акьул-камал тур зи кьиле, гьатуй лугьуз къени рекье, акъат тийиз гьатай рикӀе бубадин кӀвал, дидедин чӀал. Ви еринра куьн ийизва гьисс, зи гъил кьунвай ахъай тийиз, Абукевсер михьи гьавиз, бубадин кӀвал, дидедин чӀал. Гьава я заз хайи бине, чим агудиз тур зун гине, играми я кьада вине, бубадин кӀвал, дидедин чӀал. Къвез илгьамдиз къатар-къатар, терез хьанач чирдай кьадар, квез зи руьгьда жедач гьич дар, бубадин кӀвал, дидедин чӀал. Тамир зун. Атанва зун сергьятдал кьван ви рикӀин, акъвазнава зун гирведал кьве рекьин. КӀаниди на твазвач хьи зун ви рикӀе, татабар жез авазва зун и рекье. Цацар алай гьикӀ къведа зун сергьятдиз, жезвач завай гьахьиз аниз регьятдиз. АкӀизва цаз акьуна лап рикӀе зи, вуна вегьей къумба катна рекье зи. Теклиф ая ракъура на кхьихь чар, алукьдалди уьмуьрдин зул мекьи къар. Илифда зун руьгьдин девлет гваз къведа, кьил къуьнерал гъилни гардан кьаз къведа. Анжах гирве ачуха заз къведайвал, цацар къакъуд са кӀус регьят жедайвал, рикӀин сирер элкъуьрай са бегьердиз, гъалатӀ тахьуй чи уьмуьр фей иердиз. Гьуьрметлу дустар, и кӀватӀалдиз акахьнава чаз виликдай чизвай, гьадан сесинал чӀехи хьанвай кас авазва инал, зи къуншидал, Сефибег Гьажибеков, Дагъустандин лезги радиодин редактор, диктор хьайи, ада вичин философия авай кас я, за чиз гьам къе инал хьунал чна намаз. Гьуьрметлу юлдашар, къе зун гзаф шад я, ихьтин руьгьдин ем гьасилзавай бажарагълу инсанрин арада иштиракчи хьун, свидетель хьун. Чухсагъул квез виридаз. Зун са ихьтин рахазди кӀвачидай кас туш, яб акализ чида заз, устад я зун. Зун гьа и аламдин гъавурда са гьикьван вилик акьуна, сада-садаз суал гузва, бес виридалай хъсан суьгьбетчи вуж я лагьана. Виридалай хъсанди яб акалдайди лагьана. Яб акалдайди. Зун гъавурда акьунач вучиз, пуд вацрал зун Москвада хьайи, 80 лагьай йисуз, гьана авай главный редактор Всеволодов Владимир Всеволодович, амма Левитан Юрий Борисович, Иван Кузьмич Матвеев, пудани пуд варз алатайла, чи председатель, руководитель лагьанва, передайте вашему Гаджибекову привет лагьана. Зун мягьтел хьана. Я лагьана, за язар вуч авунатӀа. Оказывается, за ибурухъ яб акална. Яб акална. Гьабуруз гафарал къул чӀугуна ма, къул чӀугуна. ГьакӀ хьайила, юлдашар, зун я шаирни туш, я писательни туш, арабир са кьве келима кхьин за. Са кьве келима. Гьабурни гьихьтинбур лагьана, акьван шаирриз, шиирриз ухшарвайбур туш. Са инсандин руьгь затрагивать жедай хьтин. Инсанар шадлувайди жеда, пашманвайди жеда, кӀвалахар виликди фейивайди жеда. ЯтӀани лугьуз за, эй инсан, гьахьмир вун хиялриз дерин, дар жемир араваз цавунни чилин, дад акваз гьар са няметдин ширин, руьгьдиз сабур гуз ая жув секин. ГьакӀ хьайила, муькуь гаф лугьун за квез, вири сад хьиз жедай туш, гьамиша сад хьиз жедай туш. ЯтӀани гьар са аламдал, гьар са затӀунал, Аллагьди ганвай няметрал, гуьрчегвилерал, сесерал шад хьаназ кӀан я. Аллагьди ганвай уьмуьр вичи чаз савкьват. Зайиф тахьуй садрани куь руьгьдин къуват, сад Аллагьди вичи гурай чаз такьат. Иншаллагь. Къуй квехъ агалкьунар мадни хьуй. Куь руьгь шад хьуй, рикӀ сагъ хьуй, беден сагъ хьуй, фикир къалин хьуй. Квехъ мадни бажарагъ хьана, куь къелемар хци хьана, агалкьунар хьуй квехъ. Исятда авай девирда, ихьтин девирда ктаб кхьин, шиир кхьин, им зурба алакьун я. АтӀа Китайди 100 йисан виликни исятдани лугьузвалда, особенно къуллугъдал кьабулдайла, я хъсан хатӀ хьана кӀандалда адаз. ХатӀни вичин гуьрчегвилин проявление я. Я ада шиир кхьена кӀанда лугьузва. Шиирни, значит, алакьун я. ГьакӀ хьайила, инсанарни гьамиша сад хьиз жедай туш, алакьна кӀанда са вуч ятӀани. Ихьтин девир исятда фана дуьнья я, девирар дегиш, я акьул, я камал тахьанвай дигмиш, ширин туькьуьл яз кьисметдин емиш, уьмуьр гьар сада ийизвай дадмиш. Куьне лугьуз жеда, вучиз дигмиш хьанвач я акьул, я камал лагьана. За гила лугьуз жеда исятда, дигмиш хьана лагьана, ада лагьана са камаллу касди, Сперанский лугьудай: доченька, иметь ум глупо лагьана. Вроде бы противоречит. Ум и глупость. Несоответствие. Если он не направлен на добро и не обращён на добро. ГьакӀ хьайила, куьне зун айиб, зун са чин тийидай инсан я, са кьван грамотный тушир. Зун чаще всего жуван руьгьдихъ галаз рахазвайди я. Руьгьдихъ галаз, мой юный друг лугьуз заз руьгьдиз, руьгь гьар са касдиз авай Аллагь я. Мой юный друг, ты ничего не знаешь. Ты знаешь, что ты ничего не знаешь. ГьакӀ хьайила, чага я адаз Наполеонризни акьуллу лугьуз жедач, я Гитлерризни акьуллу лугьуз жедач, я масабурузни акьуллу лугьуз жедач. Акьуллу инсан акьуллу крар авуна кӀанда, хъсан крар авуна кӀанда, руьгь шад жедай, рикӀ шад жедай. ГьакӀ хьайила, юлдашар, эвелимжи заз квез агалкьунар хьана кӀанзава, шадни хьана кӀанзава, ну, сагъламвал. Кьуьзуь касдин ракӀар гатана атайла, ам вуж ракӀар гатзавайди лагьаналда? Пул я, пул я лагьаналда. Я чан, заз герек авач пул, зи 90 йис хьана, за вуч са пулни лагьаналда, герек ава, за гьина ишлемишда ман. Кьвед лагьай юкъуз ракӀар гатана атана, вуж я мад лагьана? Бахт, бахт лагьана. Аллагь, Аллагь. За гьина бахтлувал ийида лагьана 90 йисавай итим. Пуд лагьай юкъуз атана ракӀар гатайла, гьакъикъатар я, юлдашар. Пуд лагьай юкъуз атана, вуж я мад гатайди лагьайла, сагъламвал, сагъламвал лагьана, тадиз ракӀар ахъайна, ша, ша, ша лагьаналда, сагъламвал артух я. ГьакӀ хьайила, сагъламвал виридалай вилик квай шей я. Къуй куь руьгь шад хьуй, сагълам хьуй. Агалкьунар хьуй квехъ. Гьуьрметлу юлдашар, агалкьунар хьуй квехъ. И булахдик сифте кьилел къуьн-къуьне аваз чахъ галаз санал зегьмет чӀугвазвай Алискерин Марьямаз гаф гузва. Заз гаф гунай чухсагъул, чун уже са шумуд йисар сад-садаз чиз, акваз, йиса садра хьайитӀани чун аквазва, къвезва. ГьакӀ хьайила за вири Жуваз чидай, жув чидай инсанриз виридаз гьуьрмет ийизва. Алай девирда исятда лезги чӀалакай гзаф рахунар ава, лезги чӀал хвена кӀанзава лугьуз. ГьакӀ са шиир кӀелзава, «Лезги я зун». Лезги я зун, лезги хуьре хайиди я. Виридаз хьиз жуван чӀал кӀан хьайиди я. ЧӀехи буба лезги чӀалал рахайди я, зи бадеди рухар-гамар храйди я. Бубади заз лезги тарсар гайиди я, дидеди зи баде-буба хвейиди я. Лезги чилел лезги чӀал кӀани руш я зун, хайи хуьре виридаз гьакӀ хуш я зун. Лезги я зун, кьвави я, Марьям я, чир хьайитӀа, лезги чилел Хайям я. Им гила са шиир мад кӀелзава, шаирдивай хабар яхъ. Эгер ваз ватан чизмачтӀа, хару синят чан чизмачтӀа, муьгьуьббатдин сан чизмачтӀа, алада гад фуд лап мукьув, шаирдивай на хабар яхъ. Хайи чӀал ваз кӀан хьаначтӀа, жуван дувул ван хьаначтӀа, улуб гунуг чан хьаначтӀа, алад агат вун лап мукьув, шаирдивай на хабар яхъ. РикӀе къени кар авачтӀа, кӀвализ хквер вар авачтӀа, лезги хуьре сар авачтӀа, алад агат вун лап мукьув, шаирдивай на хабар яхъ. Жигъир кӀвачи атӀаначтӀа, дагълара вун къекъвеначтӀа, дуьньядилай элкъвеначтӀа, алад агат вун лап мукьув, шаирдивай на хабар яхъ. Шаирди хьиз кьатӀузвачтӀа, лезгидин гьал аквазвачтӀа, тӀебиатдал рахазвачтӀа, алад агат вун лап мукьув, шаирди ваз лугьуда. Икьван шиир за кӀелна. Сагърай, Марьям вах. Гьуьрметлу дустар, инал чна дихьне лагьайвал, са шумуд ктаб атанва чи вилик и йисан къене. И гьиссерив ацӀанвай ктаб я, чна гьа ктабдикай лугьун тӀалабда Камиладивай ва хъсан рикӀ алай шиир кӀелун тӀалабда. Чи нубатдин альманахдиз гьар са автордин шиирар, гьикаяяр кӀватӀна, зегьмет чӀугуна, ктабдал алахъна ктаб акъуднава Гуьлжагьан Мусиханова ва Нариман Ибрагьимов. Ракьун сагърай куьн. Има, гьелбетда, гьар са автордиз чӀехи шадвал я, гьар са лезги кӀелчидиз има чӀехи савкьватни я. Има, гьелбетда, чи регьметлу Гуьзел ваха кьил кутуна, гьадан кӀвалах давамарун ва гьадан руьгьдиз гьуьрмет авунин чӀехи лишанни я. Чун инлай кьулухъни, зун инанмиш я, сада садаз гьуьрмет авуна, гьуьрмет хвена, ихьтин мярекатар давамардайди. Шиир икӀ. Алай вахтунда вири дидейрин рикӀерив къалабулух ква. Хваяр дяведа ава, абурун рикӀерикай хабар я чазни. Дуьнья ислягь хьурай, гьеле за са жувни диде хьиз, дидедин рикӀикай са шиир кхьена, ихьтин са шиир кӀелда. Гафаралди лугьуз тежер тӀал эхзава зи чанди, я рахазвач, я зенг кьазвач, гьинва бала масанди. Чизва яцӀа авайди вун гьа инсафсуз дяведин. Лакай фикир ийидай кьван рикӀ кузва хьи дидедин. Хазва, хуьзва чиг балаяр, дидейри кваз умудар. Амма къаних дяведин цӀу туькьуьнзава шумудар. Вучда чакай, иладрикай патав тежер герек къуз. РикӀи лепе бузва, кӀан я алакьдай са куьмек гуз. Лугьумир хьи, дишегьли я, дидедилай вуч алакьда? Дидедин мез, дидедин гаф, бала, зурба яракь я. Дидедин рикӀ женгинавай бала хуьдай къалхан я. Адан рикӀин ялав душман къирмишдай цӀай лапан я. КӀандай хьи заз женгера жен, тамам жин жигар хьана, лап цавариз акъуддай за душман кьулан тар хана. Чи балаяр асланар я, хайи аслан дидейри. ТӀям гайиди я чи рухвайри шумудни са дявейриз. Умудар ква мукьвара куьн гъалибвал гваз хкведа, куь иладар квелай рази дамахар гваз къекъведа. Ихьтин са шиирни ава. ЧӀугуртӀани лап деринриз гьуьлерин, алахъда зун хкаж жез цин винелди. Мез лал хьана, аман квахьна гъилерин, батмиш хьайтӀан гьарай тежез ванцелди. Куьмекда заз ви ашкъидин гьиссери, абуру зун пеш хьиз винел ахкъудда. Хутахда ви патаввили лифери, вуна залай чӀулав ажал алудда. Чан хкида ви гъилери, нефесди, Зи гъил вуна мад ви гъиляй ахъайдач, къакъатуникай хуьда ашкъид, гьевесди, мад садазни за куьмекдиз гьарайдач. Икьван жуван макан кӀани инсандиз хайи чилел сурни кьисмет жедачни? Чилер амаз, уьленра тваз асантдиз, сад Аллагьдиз бенде тӀуб хъийидачни? Мада кӀелда Сулейманан «Чуьнгуьр», и алай йис чи Сулейман бубади малумарнавай йис яз ихтияр гузватӀа. За ахъайин, квез хьурай чир, дуьз лагьайтӀа, чидач заз тӀвар. Сулейманан чуьнгуьрдин сир, вуж тиртӀа ам авур устӀар. ЧӀехи кимел са гьяд юкъуз кӀватӀал хьана хуьруьн махлукь. Сада садаз муштулух гуз, къвезва лугьуз машгьур ашукь. Са арадлай халкьдин вилик экъечӀна сад пайиз дамах. Кьакьан буйдин хъвер квай сивик, гъиле чуьнгуьр, кьилел бапӀах. Рахана хуш чуьнгуьрдин сим, ашукьдини хкажна сес, ацӀурна манидивди ким, кутуна халкьарик гьевес. Сулейманни алай инал, ашукьдин манидиз яб гуз, килигайтӀа лугьузвай чӀал, туькӀуьрай тир вичи гатуз. Фена кимел, хкажна гъил, ашукь ада акъвазарна. Вичин хурун гаф тир билбил манидалди давамарна. Чуьнуьх гумбат успат хьайи, уьфтуьн хура гьатна ашукь, кенеф квахьна русвагь хьайи, кьил туькӀвейвал катна ашукь. Чуьнгуьрчиди и кар акур, Сулейманаз кьуна хиве. Хуш аваздин цӀийи чуьнгуьр, шаир, твада за ви гъиле. Бажарагъдин лап эвелдай ам шаир тир, тушир ашукь. Ам гими тир чӀалан селдал, гьар са гаф арифдиз талукь. Шикилрай устадрин бязи шаир чуьнгуьр гваз аквадай. Авун патал мугьман рази, алат метӀеллаз аквадай. Йисар фена фад уьмуьрдин, яшар хьана и алатдин, Сулейманан а чуьнгуьрдин кьисмет хьана аламатдин. Са хейлин вахт ядигар яз ам кӀвале аманат хьана. Мугьман хьайи Капиеваз Сулеймана савкьват гана. Терс дяведин цӀук акатна, Капиеван кана уьмуьр. Эфендидин папа савкьват яз вичин кӀвале хвена чуьнгуьр. Йисар фена, ятар фена, Гьамзатован юбилей тир. Эфендид паб Натальяди Расулаз бахшна гьа чуьнгуьр. Музейдиз чуьнгуьр вахкудай Расулазни мажал хьанач. ВахканайтӀа, гьамни кудай. Вири кана, чуьнгуьр канач. ЦӀу чуьлерни, тарар, тамар, гьатта къуьлер кузва никӀе. Сулейманан кудач чӀалар, абур халкьди хуьзва рикӀе. Гьуьрметлу дустар, ина кхьизвай ксар хьиз, абуруз яб гузвай ксарни авазва инал. Сефибег муаллимди лагьайвал, чун кьван абур туштӀани, шаирар туш лугьуз, вичин къимет са тӀимил кьван агъузарзава. Инал чи литературада, лезги литературада гел тунвай ксар, гел тазвай, чпик жедай куьмекар гузвай ксар авазва. Максим Тагирович Алимов, Сардар Авил стха, Агьмедпаша муаллим. За чиз и чӀехи ксари чи яратмишунриз, шиирриз, кхьизвай цӀарариз гьихьтин къимет гудатӀа, яб гайитӀа пис жедачир. И шииратдихъ галаз вердиш хьана, ахпа жувни чӀехи хьайила, гъавурда акьурла, кхьинин къайдаяр чир хьайила, башламишна кхьинайиз. Акайла заз исятда инал ацукьна яб гайила, ахьтин ам къвезва эсер. Зун ана авай хьиз чими гьуьле, и патахъай лепе, а патахъай лепе. Гьакьван ибурун гафариз яб гайила шаиррин, заз гьакьван рикӀиз шад жезва. Бедендин кужумзава. Шаирар, заз и куьне и булах тешкил авур, и кӀватӀал, им аламатдин кӀвалах я. Заз гьакӀ аквазва. Вучиз лагьайтӀа? Вучиз лагьайтӀа и шаирар, вообще и яратмишунрин рекье авай инсанар, интеллектуальный рекье авай инсанар кӀватӀун четин я гзаф. Абур гьар сад са алем я, абуру кхьизвай шиир гьар сад са рекьяй я. Гьар са темаяр рахай, месела, дидедикай рахайтӀа, гьар сад вичин жуьре рахазва. Гьанал алай таралай аватай пеш Расул Гьамзатовахъни ава, кстати, гьа и шиирдин тема, пеш кӀвачерик аватай. Гьарда вичин жуьре лугьузва. ГьакӀ хьайила, гьахьтин кьилди-кьилди инсанар, кьилди фикирар авай, кьилди акьул авай, кьилди бажарагъ авай, гьабур санал кӀватӀун зурбакар я. Гьабур кӀватӀунна, гьабур хуьз хьун са шумуд йисуз куьн санал хьун, им лап тарифлу кӀвалах я. Зун гзаф шад я и ана мярекатдал. Ахпа гьикӀ яни, кхьинар саки вирида ийизва лагьайтӀа жез, даже кьуьзуь къарийрини хуьре авай, алахъзавайди са вуч ятӀани лугьуз. Им хъсан кӀвалах я. Лугьуз кӀан хьун, инсан вич гьахьтиз ятӀа, адаз рикӀе гьиссер хурай аватзавай са арада. ГьакӀ хьайила кхьин хъсан я. Ахпа кхьинар ийиз рекье авай инсанриз за са тӀалабун ава. Гьабурун кхьинин къанунар, къайдаярни авайди я. Акатайвал кхьена жезвай туш. За сада башламишнавай кхьинариз касди са хейлин шиир гъана къалура, за лугьузва, ибуру мус кхьизва, за са няниз ацукьна са поэма кхьизвайди. За лугьузва, я стха, и са поэма са няниз кхьин патал, чаз варцар герек я са поэма кхьин патал. А вучиз икӀ ийизвайди? А кхьин ийизва. А вучиз? Вучиз лагьайтӀа са къайдани хуьзвач, са куьнизни фикир гузвай туш. Кхьиз-кхьиз физва цӀарар, куьруь-куьруь цӀарар кхьейла, идаз жезва шиирар. Яргъи цӀарар кхьейла, ибур жезва повестарни рассказар. Идан тафават гьана ава. Идаз къала ина ихьтин къайдаяр ава, везинар ава, ина ритм герек я, рифма герек я, абурукай хабар авай туш. Вот гьа кӀвалахни заз кӀанзава фикир гана, кхьизвайбуру вирибуру. КӀвалах вичел акъвазарна виже къведач. ЧӀалални кӀвалах акъвазарна виже къведач. За къени, за са гъвечӀи ам авайди, блокнот. Сана са цӀийи гаф акурла, цӀийи лагьайла, жуваз дуьшуьш тахьанвай, гьа лезги чӀал. Гьам за кхьизва гьанал, кхьена тазва, вахт хьайила кхьилигзава, кӀел хуьз алахъзава. И процесс им акъвазарна жезвай туш. Им уьмуьрлух авуна кӀанзава кӀвалах. Гила са вилик советрин вахтунда авай критикриз рикӀ алай гаф тир, декларативные стихи лугьудай абуру. Декларативный лагьайла, чи чӀалалди общий гафар, умуми фикирар, умуми гафар, кьилдин гьар са гафунихъ, гьар са цӀарцӀихъ, гьар са цӀарцӀихъ тахьайтӀа, гьар са шиирдихъ ихьтин адрес авай, икӀ кьатӀуз жедай, кӀелдайбуруз икӀ рикӀел аламукьдай, гьахьтин абур хьана кӀанзава. Мана авай, деринвал авай. Заз гьа, месела, и чуьнгуьр кӀелайла гьана бязи цӀарар гьикӀ ятӀа виридаз фикир гуз агакьна тавуна. А сюжет ава ман гьана, оказывается, и чуьнгуьр, им кун мумкин тир, гьам амукь ганайтӀа Расул Гьамзатова гьа музейдиз. РикӀелай фена хъфена, гваз хъфена Махачкъаладиз. Гъайи, музейдиз гудалан гъайи, чуьнгуьр гваз хъфена. Им хьайи кӀвалах я. Вот. Ахпа ихьтин са ам тӀалабун мадни ава. И чи Гъулам-Герек вах уже устад, устад лагьай жеда ман, шиирар кхьинин къайдаяр, абур вичиз, куьне фикир ганатӀа, ада гьикьван подробно, гьикьван вири рангар, нехишар, гьабурун гьерекатар, гьа тӀебиатдин, гьабур гьикьван кьунзава. Ахпа, но и гзаф хьайилани са тӀимил ам жезва ман, и гьа вири гьа ава кьван крар, гьабур къалурайлани, яб гузва, яб гузва, яб гузва, и пеш и мус къведатӀа. Зато женг тухванайди гьикьван гьада. Женг тухвана, са югъдини, йифдини. Да, тухвана. Нариман стха, и ктабдиз вуч инлай кьулухъ куьне акъуддай, Гуьлжагьан вах. Ктабдиз редактор кӀанда. Шаир редактор. Нариман стха прозаик я. Ам хъсан писатель. А кӀанда заз килиг, гьихьтин шаир кӀандани, Мердали хьтин, Нагъиев Фейзудин хьтин, Бабаханов ам Майрудин хьтин, вучиз лагь, абуруз чида кӀвалахдайвал ктабдал, абуруз гъилел гзаф атанва, абур чеб шаирар я, гьабуруз гьабурун къимет, гьабурун гъил квай, абур хъсан жеда. Гила и ктаб за лугьузва, ман заз акунвач хъсан. Я жеди гьимни лап хъсан ктаб. Редакторди хиве гзаф кӀвалахар ава. Редактордилай гзаф асул я ктабдин къимет, гьадан чин, гьадан къалуб, гьадан агалкьунар хьурай, къуватлу хьурай, куь руьгь мягькем хьурай, куь кӀватӀал къадимлуди гзаф йисаралди амукьдай, гегьенш хьурай, цӀийибур акатрай. Авай абуру хъсан инал валан герек вахтибуру са тӀимил цӀийиз тайибуруз куьмекар гурай, чир авурай. Ни инал муаллимди, лезги чӀалан муаллим чир хьун лазим я, чизва гьадаз ахьтин къайдаяр амайбур. И кӀвалахар гьа вири районра, Сулейманан райондани тартибдик квач, Бегьеран-Хуьруьн, Хив райондани амалар ийизвач, гзаф тийижирбур муаллимар ятӀани, бязибур лугьузва, чун муаллимар я, куьне чаз чирзани. Инал чаз аквазва, авач, къайдаяр авач, гьавиляй гьа ихьтин ликбездин курсар тухвайтӀа хъсан я. Заз гаф гуз кӀанзава Сулейманан райондин Куьред ярар культурадин центрдин регьбер Агьмедпаша муаллимдиз, гьана кӀвалах икӀ тешкилнатӀа тӀалабда лугьун. Къенин юкъуз и мярекатдал алатӀа чи Гуьзеля, гьайиф хьи, ам амач. Амма адан руьгь чахъ галаз ава, ада фикирдиз къачур кӀвалахар, адан булахдин иштиракчи векилри давамарзава. И 10-далай виниз са шумуд касдин шиирар аваз и ктаб акъатунни, им гьадан фикир тир, кьилиз акъудай, сагърай чи Гуьлжагьан вахни, и Нариман стхани зегьмет чӀугуна и ктаб арадиз акъуд хъувуна. Гьелбетда, чахъ шаирар мадни ава. Са Маграмкентский районда 75-ахъ галаз шаирар ава. Сулейман-Стальский райондани 80-ахъ агакьна шаирар ава. Кхьиздай инсанрин вири сада ва сад хьиз алахъзавачтӀани, абур шаирар я, абур кхьиздай ксар я, абуру чпин фикирар шииратдин къайдада лугьузва. А шиират им са виридалай гуьзел, вилин чӀалан гуьзел къайда я. А шииратдин везифани гьам я, и гуьзел дуьнья мадни гуьзеларун. Чухсагъул за лугьузвайди вири шаирриз, виридаз кхьизвайбуруз, вучиз лагьайтӀа абуру дуьнья гуьзелриз алахънава. Вуч лугьун, яратмишзавай ксариз и рехъ гана, и мумкинвал гана, ктабар арадал гъана, гьабуруз ихьтин садвал я, сад-садахъ галаз алакъада хьунин кӀвалах, и зурба кӀвалах гатӀунна, Гуьзел вахан тӀвар чна са вахтунда рикӀелай алуддай туш, ибур вири гьадан вилик кутур кӀвалах чна давамарна кӀан я, къенлай кьулухъни. Чавай жеда куьмек, Куьред ярарини куьмек гьамиша гузвайди шаирриз, буюр, вуч куьмек герек яз хьайитӀани. За фикирзава, шаиррин чпин бажарагъ хкажун паталди чпин фикир мадни желб ийида халкьдин месэлайрал. Халкьдиз четинзава. Са куьн ятӀани, чӀехибурун, абуру гьикӀ лугьун, руководителрин тарифар авун туш герек сади. Авай гьал, авай къайдада кхьена кӀан. Четинвилер къалурна кӀан. Гьам СМИ-рани, газетрани, журналрани акъудзавай ксарани акъудна кӀан я. Гьамиша газетра, журналра тарифар авунвай туькӀуьрдай кар авай туш. Виликан шаиррини авайвал кхьейди я. Писни, хъсанни, кичӀе хьайи туш, са куьнкайни кичӀе хьана кӀандач. Кхьена кӀанда авай гьал дуьз къайда гьикӀ ятӀа. Но амма пис кӀвалахар, амма пис тамишна кӀан я ман. Гила къенин мярекатдиз, ихьтин мярекатар къенлай кьулухъни хьана кӀан я. Чухсагъул и мярекат тешкилна и кӀвалахдизни. За фикирзава, ихьтин кӀвалахри чи шиират мадни вилик тухуда, чи культура вилик тухуда. Культура, шиират чна хвена хьайитӀа, тарих чна хвена хьайитӀа, чи лезгивални чахъ амукьда, чи уьмуьрни гуьзел жеда, хъсан жеда, чун вири четинвилерай экъечӀда. Сагърай, чухсагъул. Сагърай. Гьуьрметлу дустар, заз са тӀимил кьван гежел вегьена, исятда за лугьузвай фикир, инал чи арада ацукьна Абил Абдурахманович, гьам прозада, гьикаятда кӀвалахнавай кас я, кӀвалахзавай кас я, бегьерлувилелди кӀвалахзавайди я, гьакӀ шииратдивайни ам яргъа кас туш, адаз кутугай шиирар ава. Ахпа чаз вирида чизвайвал, мукьвара адан повесть акъатна "Бушлат", вири чи лезги алемди хъсан кьабулна, гьам Россиядани кьабулна, исятда гьам кино сегьнеламишун патални гьерекатар тухузва, гьайиф хьи, чун лезгияр, чаз акьван далуяр авач. Амай гафар, Абил муаллим, куьне лугьуда. Сагърай, Аллагьди хуьрай. Гзаф шад я къенин юкъуз ихьтин мярекатдал атунал. Заз ван хьайи вахтунда лезги булахдин кӀватӀ жезва лагьай вахтунда, гьихьтин лезгиди гвай чукӀ туна хьи, секиндиз ацукь жеда, лезги булахдал кӀватӀ жезвай вахтунда. Лезгияр гьамани жуванбур. Гьамани гафунин, чӀалан устадар. Лезги булахдикай рахай вахтунда, зун аял яй вахтунда дахдин сифте ктаб акъатдайла, ада вичин ктабдиз тӀвар гана "Лезги булах". А вахтунда критикар авазвай тир чи. Махачкъалада ада критикадал аватай вахтунда, а тӀвар лагьана гуз жедач лагьана ктабдиз лагьана. Вучиз лагьана, са лезгияр завай туш булах лагьана. А вахтунда гьахьтин кьацӀ яна а ктаб кьулухъ акъваз хьайиди я, критикади гьам пропускатнач. Къенин юкъуз, Аллагьдиз шукур хьуй, гила шукур а кардиз гъизвач, критикар амач лагьана. Критикар чахъ хьана кӀанзавайди гьамиша. Ну, чахъ булахар хьурай, генани яд аваз хьурай. Ахпа шииратдикай кхьизвай, къелем гъилевай инсандикай рахай вахтунда, за гьамиша лугьузвайди я, за гьамиша лугьузвайди я, и къелем, и шаир, редко, урусри лугьузвайвал, и дидедин бедендикай хкатзавайди я халисан шаир яз. Бязи вахтара къелемарни чеб чпиз жезвай туш хьи, къене емиш гъидайбур. Адал илигзавайди. Къачуна атӀана алай са хел, хъсан емиш тарцин, гьадал илигзавайди. Дувул чӀуру ятӀани, адал экъечӀзавай, бегьер гузвай хел уже къене чизвайди. Къене гузвайди. Чи аялризни, кхьизвайбурузни, виридаз чна тарс гана кӀанзавайди я, гьикӀ кхьида, вуч я, и чна исятда лугьузвай гафар ибур хьана кӀанда, абур хьана кӀанда, силлабический, силлаботонический, ямб, хорей, ибур вири чи литературада авазвайди я, абур чранваз уже авазва. Гьабур чна абурал агакьарна кӀанзава, шаиррал агакьарна кӀанзава. Вот. Ахпа и мадни са месэла, и куьне акъуднавай ктаб, им булахдин куьн сифте бегьер я ганвай, кӀватӀалдин, заз чидай гьалда. Квез мубаракзава. Яни, пуд лагьай, яни. Лап хъсан гуьл, цӀуз аквазва гила. Яз къвезвай, квез гзаф жезвай чаз аквазва. Аллагьди хуьй генани. Булахдиз яд къвезвай жалгъаяр садрани куьн агалда хьурай. Гьар са стӀал гьадаз мад акахьна хьана хьайитӀани, абур къвезвайди я вацӀариз. ВацӀар гьуьлериз. Генани зурба ятар хьуй, куь къелем хци хьуй, квехъ бахтар хьурай, квехъ гьа куьне кхьенвай затӀар кӀелдай куь читателарни хьурай. Амин. Аллагьди хуьрай. Чи тиран вахакай инал рахана, гьада чаз ихьтин кагъаз ракъурна, яб гуда куьне. Квез и чӀаван хийирар хьурай, играми вахар, стхаяр. Гуьзел вахан руьгьдиз бахшнавай и зурба ктаб за квез виридаз, чи вири халкьдиз рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къуй чи гуьрчег вахан, хъсан инсандин, хъсан шаирдин руьгь шад хьурай. И ктаб арадал атун патал, и мярекат тешкилун патал зегьмет чӀугунвай гьар са касдин чан сагъ хьурай. Такьатар, мумкинвилер мадни гзаф хьурай. Заз чида хьи, чаз виридаз кӀани тир Мизан муаллимдинни Гуьлжагьан вахан зегьметар и кардал лап чӀехибур я. Куь рикӀер сагърай, чан чи халкьдихъ рикӀ канвай ксар. Гьуьрметлу дустар, адан шиирарни авазва, хъсанбурни акьван чна кӀелдач, вучиз лагьайтӀа яргъияр гзаф жезва. За инал алай чи юлдашриз, чи тӀвар-ван авай искусствойрин лайихлу деятель Къагьриман стхадиз. Гьуьрметлу дустар, им къе чун сад лагьай сефер туш ацукьзавайди Булахдин кӀватӀал. Булахдин кӀватӀалди гьар йисуз кӀватӀалдик квай шаиррин шииррикай ибарат тир ктабар акъудзава. Къе чун шагьидар я, ина цӀийи ктаб акъатнава кӀватӀалдин. Ина хейлин шаиррин эсерар гьатнава. КӀватӀал кӀватӀун патал Ленинграддай, ну, тарих чаз виридаз чизва, гила чи передачадиз килигзавай инсанриз, бязи инсанар цӀийибур ава, гъавурда авачирбур. Интернетда кӀватӀнавайди я Гуьзел ваха кӀватӀал. Лезгияр санал шад авуна Урусатда авай, маса гьукуматра авайбур. Ахпа чи СССР-дин квай хкатнавай гьукуматра авай лезгияр. Ибур кӀватӀна арадал гъанвайди я интернетда. Булах кӀватӀал. Булах кӀватӀалди дурумлудаказ кӀвалахзава. Аллагьди рагьметрай Гуьзел вах, гьа вичи эхир нефес амай кьван ада и рекье зегьмет чӀугунвайди. Заз инал са теклиф гуз кӀанзава, гьуьрметлубур. Булах тешкилнавайди Гуьзел Гьасанова я. Ша чна гьам гьадан тӀварцӀихъ ягъин и. Дустариз шиир кӀелиз кӀанзава заз Гуьзел Гьасановадин. Къе дуст рикӀел атана зи, туьтуьна шел акӀана зи. Ша тамар заз тамукьин чун, къуьн-къуьневаз ацукьин чун. Шиир кӀелна ваз хуралай, кӀек тукӀвада за къураллай. Гьалар къе зи сефил хьанва, ша, дуст, вахъ мад зи вил хьанва. Вар ачух я, ша зи патав, вун авачиз серин я тав, зи гуьгьуьлар аяна шад, вил алавал акъатда фад. ХинкӀар жеда серкьидаллаз, ацӀай сини зи гъилелаз, сефил гьалар ачух жеда, иштягьарни артух жеда. Тади ая, йигинра кам, рикӀиз кӀани я вун мугьман, зи кӀани дуст, гуьзел суна, дердер санал пайин чна. Лугьуз тахьуй чаз къецекар, алукӀна ша вун чуьвекар, са югъ тухун са гьафте хьиз, лезгинка кьуьл ийиз санал. Анжах ша вун геж тахьурай, ракъар гваз ша кьеж тахьурай, рикӀик квай затӀ лагь вуна мад, дуьнья ацӀай кьван жеда шад. И гафар Гуьлжагьан вахаз кхьенвайбур я, ам чаз чизва, вири гьадан ина атанвайди я. Гила чна за чиз, Гуьлжагьан ваха кхьенвай гафар я. Сагърай куьн, куьн алат хьурай, я Аллагь. И чи арада, куь арада фенвай гуьзел чи вах рикӀелай алуд тавунвай. Квез Аллагьди яргъал тир чандин сагъвилер гурай. Квез еке тир зи патай, чи лезги халкь патай чухсагъул, и кӀвалахар рикӀелаз кьиле тухузвай. Чан сагъ хьуй куьн. Гьуьрметлу дустар, шаирар, куьн вири сагърай, къенин юкъуз инал кӀватӀ хьана. ЦӀийи ктабар акъуднава, чаз къалурна. Безусловно, чна абур кӀелдайди я. Чаз хуш я ихьтин ктабар акъатун. и чӀехи ктабра авай авторриз. Конкретно кьилди ктаб акъуднавай Тамиладиз, ван герек вахаз. Чна мубаракар ийизва. Квез генани ашкъи турай, цӀийи ктабар кхьида. Чун шад я, хуш я, чи лезги чӀалал ктабар акъатзава лагьана. Сагърай куьн вири, вири группадин, булахдин кӀватӀалда авай шаирриз. Яргъи уьмуьрар гурай, куь ручкада авай чернил куьтягь хьун тавурай садрани, булахда яд артух хьурай, мубаракар хьуй, сагърай вири стхаяр. Сагърай. Гьуьрметлу стхаяр, гьуьрметлу вахар, гьелбетда, чаг чи рикӀе авай, фикирда авай гафар вири лугьуз хьанач, вири эсер лугьуз хьанач, гьабур чна маса столдихъ хълагьда, чаз, заз гьакӀни лугьуз кӀанзава, исятда и чи кӀватӀалдикай юлдашри са паяр, са лугьун хьи, хъсан вилик фенвай ксар Россиядин писателрин союздиз кьабулун патал исятда серенжемар вилик физва, кӀвалах вилик физва, ва гьакӀни лугьуз кӀанзава, са шумуд кас ибурукай тӀварар кьуртӀа, Гуьлжагьан вах сифте кьиле аваз, Минаят вах, ахпа Сейфудин стха, Тираниди, Тамила, ибур цӀийи ктабар гьазуриз, кьилди ктабар гьазуриз гьа рекье авазва, чна умуд ийизва, къведай йисан и вахтундал чаз цӀийи ктабар жеда, Гъулан Герек вах гьелбетда гьа жергеда авайди я. Виридаз илгьам артух хьуй, агалкьунар хьуй, яшамишрай лезгияр, гуьрчегвилин къадир авай. Сагърай. Играми булахвияр, къенин мярекат куь арада завайни иштирак ийиз хьана лугьуз зун гзаф шад я. И булахдин чешмедал давамарунални дамах ийиз жедай кӀвалах я. Гила чи группадиз, чи кӀватӀалдиз цӀийи инсанарни атанва, чпиз хъсан тежриба авай инсанарни атанва, критикаярни атанва, чаз авачир, чин тийизвай гафар чирдай гзаф инсанар атанва. Гьа кӀвалах, чи кӀвалах вилик физвайди хьиз аквазва заз гьабур атайла. Куь чанар сагъ хьурай, квез къуватар гзаф хьурай, чагайни квевай са чешне къачуз жезва, са тийижир гаф чириз жезва. Куь виридан чанар сагъ хьурай, квез жедай кӀвалахар вири рикӀериз шад жедайбур, куь уьмуьрда куь гьамиша сагълам чан аваз, яргъи уьмуьр гана, уьмуьрдин эхирдал кьван квез кӀандайвал яшамиш хьурай, сагъ хьурай куьн. Гьуьрметлу дустар, къе пака Гуьлжагьан вах Европадиз хъфизвайди я, къе ада чӀугур зегьмет чна адаз капар ягъин.